Нӕ республикӕйы дарддӕр дӕр куыст цӕуы дохтырты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл. Уый нысанӕн республикон рынчындоны кардиологтӕн ӕмӕ терапевттӕн уагъд цӕуынц лекцитӕ, кӕцытӕ бакӕсынц ӕппынӕдзухӕй профессионалон ахуырады Уӕрӕсейаг медицинон академийы дохтыртӕ. Лекциты чи кӕсы, уыдонӕй сӕ иу не мзӕххон доцент Пухаты Алена. Фыццаг рады уал лекцитӕ каст цӕуынц кардиологтӕн, уымӕн ӕмӕ лекциты фӕстӕ дохтыртӕ хъуамӕ радтой фӕлварӕнтӕ. Уый фӕстӕ уыдонӕн лӕвӕрд цӕудзысты уӕрӕсейаг стандарттӕм гӕсгӕ сертификаттӕ ӕмӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Лекцитӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты терапевттӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ рынчыны фыццагдӕр хъуамӕ басгарой уыдон ӕмӕ рабӕрӕг кӕной, цы йӕ тыхсын кӕны, уый. Врачи ориентированы на практику, их интересуют алгоритмы и схемы лечения, которые они могут применять в ваших условиях, учитывая, что республика находится в дефиците высокотехнологичной помощи, да, и аппаратуры, все-таки врачей интересуют позиции лечения медикаментозные. Поэтому все ваши врачи это применяют. Во всяком случае, мы очень часто сталкиваемся с диагнозами врачей в Москве. И я могу сказать, что в основном, в большей массе, они соответствуют именно национальным и европейским рекомендациям последних лет. Цӕмӕй лекцитӕ цымыдисон уой, уый тыххӕй дих ӕрцыдысты, иу бон сӕ бакӕсынц кардиологийы, аннӕ бон та терапияйы фӕдыл. Битеты Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд абон.